Assalamualaikum, udah masuk musim panas dan hujan nih, saatnya bikin resep Hari alami ini ya. mau cobain resep alami untuk obat batuk anak. Di sini bahan-bahannya ada jeruk nipis, kemudian ada jahe, kemudian di sini ada madu. Ramuan ini bisa diresepin untuk obat batuk anak mulai dari usia 3 tahun ke atas ya Bunda. Karena obat ini semua alami dan insya Allah aman. Nah, caranya pertama kita kupas dulu jahenya. Ini aku coba buatkan untuk 1 kali minum dulu ya Bunda. Karena kemarin udah coba dengan obat warung tapi ternyata anakku masih aja batuk. Ini batuknya udah berlangsung sekitar 3 harian. Jadi ini mau coba pakai resep alami dulu. Mudah-mudahan berhasil. Nah, sambil kita bikin tutorialnya, ini aku mau jelasin beberapa fungsi dari ketiga bahan ini. Yang pertama ada jahe. Ini udah lama banget dikenal sebagai salah satu pengobatan tradisional karena sifat antiinflamasinya bisa dipercaya buat meredakan batuk, batuk kering, dan juga batuk berdahak. Jahe juga mengandung senyawa gingerol yang bisa ngurangin peradangan pada saluran pernafasan. Terus tentunya bisa menghangatkan badan dan ngilangin rasa mual atau juga pilek. Oh iya, di sini aku jahenya diparut ya Bunda, karena aku pengen ngedapetin lebih banyak sari-sari dari jahenya. Kalau Bunda mau diiris atau digeprek kemudian direbus juga boleh aja, silahkan. Nah, ini hasilnya segini, kemudian ini kita peres langsung ke dalam gelas. Oke, kemudian bahan yang kedua ada jeruk nipis ya Bunda. Di sini jeruk nipis juga udah lama banget sebagai bahan alami buat ngeredahin batuk karena dia mengandung minyak atsiri dan zat lain yang bisa ngelemesin otot-otot saluran napas. Selain itu, dia juga bisa ngencerin dahak di tenggorokan ya Bunda. Kemudian perasan jeruk air nipis juga mengandung vitamin C yang tinggi, jadi bisa meningkatkan imunitas tubuh dan bisa melawan infeksi. Nah, setelah diperas dapatnya segini ya Bunda. Ini akan 1 kali minum aja karena kalau misalnya cocok bisa dipakai sehari 2 kali untuk anak. Kemudian ada jeruk nipis, jangan lupa bijinya dibuang biar nggak pahit. Kemudian ada madu. Madu di sini ada kandungan antimikrobanya, antiinflamasi dan juga ada antioksidannya. Madu juga bisa buat obat batuk dan pilek. Jadi bisa meningkatkan sistem kekebalan tubuh dan bisa mempercepat sembuhnya batuk dan pilek. Ini bisa digunakan 2 sendok teh aja ya Bunda, dan ini diaduk-aduk sampai larut. Nah, katanya untuk madu ini kalau bisa madunya yang lebih pekat warnanya. Dan sekarang ini aku mau kasih ke anakku. Nah, ini anakku yang nomor 1 yang lagi batuk. Dan kita kasih aja, semoga dia gak nolak. Ini hidungnya udah meler banget dan kita kasih 2 sendok teh. Alhamdulillah ketelen walaupun agak kaget sama rasanya dan langsung minum, gak masalah ya. Gimana, resepnya gampang ya? Cukup diminum sehari 2 kali dan semoga lekas sembuh. Oke bunda-bunda, terima kasih banyak udah ngikutin videonya, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bye bye.